Om Swastiastu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Namo Buddhaya, salam sejahtera untuk kita semua. Perkenalkan, nama saya Nurse Yudi. Hari ini saya akan mensosialisasikan mengenai teknik batuk efektif dan etika batuk. Batuk merupakan suatu mekanisme pertahanan tubuh atau saluran pernafasan untuk mengeluarkan lendir, dahak, debu, ataupun makanan yang ada di saluran pernafasan. Apa tujuan dari batuk efektif? Tujuan yang pertama adalah melatih otot-otot pernafasan melaksanakan fungsinya dengan baik. Yang kedua, agar dapat mengeluarkan dahak dari saluran pernafasan atau tenggorokan. Yang ketiga, agar melatih pasien untuk bernafas dengan cara yang baik dan benar. Bagaimana cara melaksanakan teknik batuk efektif? Minum air hangat agar mempermudah pengeluaran dahak. Tarik nafas, tahan sebentar, kemudian hembuskan. Lakukan gerakan ini sebanyak 4-5 kali. Tahan 1 detik, kemudian batukkan. Ya, itu tadi bagaimana caranya melaksanakan teknik batuk efektif. Sekarang kita akan belajar bagaimana caranya melaksanakan etika batuk dengan benar. Apa saja yang diperlukan untuk melaksanakan etika batuk? Yang pertama, lengan baju bagian dalam. Yang kedua, ada tisu. Yang ketiga, masker. Yang keempat, cairan pembersih tangan atau hand sanitizer. Bagaimana cara melakukan etika batuk? Yang pertama, gunakan siku bagian dalam untuk menutup hidung dan mulut kita ketika batuk. Yang kedua, gunakan tisu saat kita ingin batuk ataupun bersin. Yang ketiga, pakai masker untuk menutup hidung dan mulut kita ketika kita akan batuk. Yang keempat, jika terlanjur menutup hidung dan mulut menggunakan tangan, segera cuci tangan dengan hand sanitizer atau cairan pembersih tangan. Baik, itu saja penjelasan dari saya. Jika ada perkataan atau perbuatan saya yang keliru, saya mohon maaf. Saya tutup dengan Paramesanti, Om Santi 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 Om. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Namo Buddhaya, salam sejahtera untuk kita semua.